Nevbette Amina Ametova. Qarşılayıq, dostlar, onıñ icrasında bir qırımtatar oyunı. E? Çoq sağ ol. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kes sevmeli, sevilmeye muhtac. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kes sevmeli, sevilmeye muhtac. Er kesle dost ol, er kesle arqadaş. Dostlar, şimdi ise bizim nevbetimizde Aqmescit şeerinden iştirakçiler keldi. Selâm aleyküm, tanış etiñiz özüñizni, adıñız? Aleyküm selâm, men Amina Ametovam, ana oğluyım, Dilâra menim adım. Dilâra hanım, pek memnun, Dilâra hanım. Ya aslı Amina oyunlardan ğayrı bir şeylerden oğraşamı, bir şeyler yapamı da? Oğraşa, resim pek seve. Resim çıza? Da. Maşallah. Demek, dostlar, mülkün saymağa, eger de oyuncı olmasa da, belli bir ressam olur. Pek dülber, qılçıqlar bir dalğa kibi işlettiñ, maşallah, men pek begendim. Sağ ol!